I collect number for your page. Okay. You say? I say you look so beautiful. Thank you. How's everything? Which country are you? The number you're calling, which country number is that? You said? The number you dialed, which country number is that? Hello? That's Spain, something like that. Then why are you asking me which country I am again? I need to confirm for you now. It don't mean that you're in the country. I mean, you must be using the WhatsApp number now. You can use someone else WhatsApp now, one or two things now. Ah, okay. I mean, Italy, I can use US WhatsApp. You know? Ah, yeah. You don't have to do that. Ah, okay. That's everything now. Fine. You have a very nice body. That's everything. I like your tattoo in your waist. The tattoo in my waist. Yeah, I love it so much. Yeah, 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 I love it so much. Wallahi. Thank you. When you was doing your video this morning, I said, ah, yeah, I'm very nice. But this number is for my business now. Like, how can I help you now? Yeah, I just like us to have some contact together. That's why I just called you. What type of contact? Huh? What type of contact? Just to talk. If I'm around, I can just call you so I can hang out now. If you're around, where? Yeah, I can be in your place now. Then you call me. Yeah. Is there any big deal? Like, are you the president of this country? That when you be around, you call me. Are you the president? No, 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 no. I didn't. Oh, you are not president. Ah, it's only when the president of this country is around, then he will call me. No, you don't get me. You didn't get me right. I'm sorry. I'm just trying to explain this to you. You didn't get me right. In fact, I said, it's not that way I put it. Share the video. Understand what? Share the video. I don't hear you. Hello? Hello. What do you say? I'm busy right now. Okay, don't worry. I will call you later then. Let's talk. Talk about. I'm busy. Later. Good evening, my people. Good evening. Me, I dey see am here. Case forgive me, sir. Share the video in all the platform. In all the platform, share it. Let me be saying now in the other platform. Una like Anyogbe. Una like Anyo. Share the video. Why they post star? Why I share, share, share? Make a quick one. Yeah, if you give this one, I never wanted to give. How are you doing? Quick, quick, quick message to Proud Mom. Proud Mom Gist TV, Olosho, Oshe, Oshe, Oshe Gist TV. Because they no move you can hear like this is social media, okay? If you want enter something, you all take invitation, you go enter. Na abo na Ketekia send this caller come. Whether they even send am come, whether they no send am come. Since when I did this media, it's going more than 2 years. When I don't see say I don't fuck anybody for this media. No. Any the doctor when they send come, my sister, where worry? T-Boss, of course, where worry? I don't care who send am come, whether I don't send am come, I'm not interested. I'm not interested about that. No worries, we share the video, share the video. Quick one to Proud Mom. Proud Mom Gist TV. Like, this one na your quick one. Oh. And I don't want to respond. I don't want to respond now. Even my sister not go respond to you now. Because you know why? You're busy. You're busy. And now even me, they even they respond to others. A Vera Gamwe. Vera fit swear say e no go respond to any other person for 3 months. Omo say me, I go even dey zegwagwa. I go even dey add. Iri onare iri eba ikpi. Iri onare. See, nobody dey go each other house dey go beat. Proud mom, a talon go use mouth beat each other. A man na you no gboma, you no gboma. Una the ticket. Me, I no dey spend money. I no dey spend money for anything for this media. He spend the go. I no dey spend money for any rubbish. Ema zigo your meze. Only mouth. And the person come dey run enter scatter. You got it? Beautiful Sarah. Mommy, patient, how are you, mommy? Share this video. Share this video. Okay. Na him. Nobody dey go each other house. When Ketekia even come Spain, Omario wame, Etirio wame, Ama bio na audio wame. Ona ya gwa lebo ne, ebo ni ni me ya mare. I no get what I wan use and do. You guys said everything, right? Ona agwale ni. Oma agwale gbe yo wa. You know they fine. Find me come house for what? Agwale gbe wo unu na no. And any other thing, anything no follow ari e by. Proud mom, you for this media. Hmm? Who were like your problem? Not because anybody no know your problem for this media. Me dey craze so. Now me even teach you how to craze naked. You see this craze, this madness. Wani boom, one ma why? Why I media na naked. Hey, but make it slow down. When two mad people, your own stage of madness is different. Argument wa be different. Na different way everybody dey came in line go. Oh well, yes, I know. You dey take crack or anything, yes. Argument ma be gba no. And the time when my craze dey even dey for this media, you were nowhere to be found. We marry the picture. Ona nu we do una dey bring that your lebe lebe body. Na me teach you. Mama we win na me teach you say you fit get confidence. When I be do ah, you know. See, na maths. And if you wan even enter any case, wa lo wa la o. Nobody dey fear anybody for this media. Nobody. I write one post, I say your time go come. And many people dey look you for this media. Or said then ne when monkey, because this social media everybody dey collect. Na only who in body thick na him dey chest am. Nobody wey no dey collect. You see that your in the people wey be say you dey shook your mind, dey do everything. They still dey wait for your own. Awa mudia hogwe. Now make me tell you say your time will come. You got it? Share this video, my people. A time you were worry. In that time when you dey want shoot, now from where I for no, I even call you, tell you. I say if you want saga me, come and saga me. Me, I will still come and saga you. Ari talo I will then alawa. Or that way go your hand get boy. Or that way go the ticket who are this thing. You come meet my Igbo finish. That's the highest anybody can do. Who you have I? Eto adaba me wa o. Wa wo me jo wo tamo me iri address menu. Me, mejo ya wa we wa. That's another thing. Proud mom, now from a no get we on. Now don dey sense and say, Ugwalebe nuaya egbe, because there's one thing you say, now I call you. I say I no wan come saga you. Cause all those kind of vasabi of this thing, wanya gwaye, this one on social media, you can talk in anything. But when you, if she won't talk, you come dey say wetin we do, she no get mama no good. Now I call and say, no be this social media you dey. Wetin e no get do my pa uncle? He say she no wash am o. Ama ge any o see me. Na so she no wash am. And I wunya go ni. You no go see wetin e no get do my pa. Now I tell her for fine. I say go reach your body o. All swear be agbo ya collect the media na na woto woto. Na only who skin full na dey take na dey chest am. E skin wey na me fun. Nobody wey no dey collect. Na only if your skin full na you fit take na you fit chest. If your skin no full, worry. And when the skin ya ma full, you know wetin they do. In your day ticket, a day ticket yo. You got it because their skin no full, but they come dey put body. And when the skin ya ma full, o te finya wu hospital. No, proud mom o. Anybody. Anybody dey this media wey e talk say make Frank abandon you, make Frank no marry you. Abeg, if you wan still buy ring, if you wan buy ring give me, I can see you very desperate. Na only me, since when I dey this Facebook, ma ve boni me marry my say yo wa de de, na only me dey up till tomorrow. Me, I never feel me and man go dey, but no be now. I have other thing I'm doing. But in the look of thing, na man could you still be your problem. Where why problem where? Matter who ever be and then like you don born, you get two children. How come you this desperate? Now you dey talk say if you wan enter, take invitation, enter the saga. So that that one who lao. Because me, one person no dey reach me dey beat. I won't pass. If you wan enter, no dey use that dey talk to me and my sister. Ama bio, ama bio where? Why you wa lo wa la then I wa saga straight. I dey like it straight. Nobody dey fear anybody. They na to give am woto woto to each other. That don't get la wa. You know why I no dey quick dey reply person? If not say ni na reply one because he reply one yet here bone. I no dey reply person make I no curse am or yet here bone ye. Konu where ya fi kuwe no man money when you talk say when you no see wetin Enogie we do my pa. That one even rush me to curse anything wey be say dey around you. Any only argument ya I make my own no good. Me le lo man me I no dey. Once I enter you, I go enter anything wey get breath. No me breath never gbue. I tell you say go reach your body for this media. You say na so Frank. No, when you dey saga Frank for this media, na person say me go give Frank toto. Na me again. She frustration wa la we gbe. Only you be the person. Na you last come media. Na you go don give presenter toto. Why muhe ne presenter? Umu ene, uma we numeri egbuele. How many months when you take saga Frank? Anybody tell you say make you no saga Frank? How many months when you take the saga Frank, the Frank ya dump you where? Anybody tell you why you dey talk now say na so Vera? Agwa mo ihan wa saga KO family. The time when KO, K leg, dey threaten me and my sister for this media say na so you wan go court. To where who? You die. When K leg dey talk say na so you wan, he don go court. Ye je police ne, ye wan up and to where who are? Na question I dey ask you. Leave Frank out of this. I put Frank inside. Na Frank ex-girlfriend. I ask like odo. E Frank always say na Jena self. You see me na ni your egbe because it's when Frank you tell dump am, abandon am. Ah, crazy. You, everybody you know. Everybody you know say na preach you dey pepper am for body. One way close, another way open, my sister. One way close, another way open. If you dey find man, Ekia slave dey find man. Now you go buy ring. Honor the ring you know. Where they dey no ya hear you. Since inya give me na, inya we ya stay without you. Woman, since you are that desperate, I don't know. Ekia slave was that desperate. Honor the ring you know. Honor mo yo wage o wa ne government imu ne we have a mujo ma ve de matter. And I tell you say Frank no be person. A Frank we ma fit a Frank. You no fit Frank. Cause why? A Frank, the kind woman wey Frank dey find, no be person like you. Well, wa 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 wa. She Frank you radio. Frank na different woman entirely. We no dey there when you go give Frank. Oye David je na work ere ru we to ye to enough you go na cool woman na him fit Frank. Then a Frank ere ni have spark. Na woman wey ni cool na him fit am. Oh, one of a spark. Oh, we are no cool or fit eh. No be person say make you go give am. If you wan enter saga, you enter. No dey use it direct. Cause you are using direct. Me, I go give. I go tell you straight. E dey write message dey give my sister. Message to my sister. If you wan say you wan stand, ohun dani la o iri e ba e. E no get enter. E no get stand for K leg. Cause I get no need na threaten. I go sue you to court. One akpo boyo. Una call the K leg family beating go long. Ime what wetin ma gbe. And Na court paper ni aye he o ma ye re. Una no dey clap, dey say, "Oh yes, you wan carry am go court." Which one you come dey cry now? If you wan fight for am, you say you wan fight for am. So that you wan make gbekele family, dem need you buy. I don't know you from Adam. Na people video wey be say you dey carry, na dem take report your page. When you come call me, make I give you a care slave number. And you like to dey carry people, other people, the content. Thing I report a page you were there. Here, why again? Why be they don't go report am again? This one when people dey report people for your own video when you do. How much more you when they who ya me video re? I beg, if you want enter the saga, make you enter. I say me, this one na just one, like this one na just invitation for you. Do a wala no wala o. Avano no vano talo. That one la wa. Everybody go shout. Varu, everybody go enter house. All my when the Frank ya baton you wear. The only person, very shameless act. Me, I dey open toto, I dey do this one, I dey do that one. Nobody go say you don fuck me for this media. Me, I don first fuck before, yes. If I know, I see dey fuck today, but na white. Media, social media. Who dey social media when me say me go fuck? But na only you be the person. Me, I no get shame o. Me any shame. Mo ma we na ya me me he. You no sabi craze. When if you want your craze, enter. Lao. That word wey you use, na so very nobody wan do body. Social media na vie yaladian. I mean one eregbe. But na here for the avie yaladian put am for table. Avie yaladian. You wan build page, you want this one. Oh, na why me message to this one? 'Cause they find you, yes, it's normal. And the day one of them will still come for you. Who why they take it? 'Cause everybody say you dey shoot that your man. Then they wait for the day when e go enter your head. And then no boy our when you make him a fire away, no cry. I saw what they no dey cry. No man wey dey fight to about on you wear. Go find another man. Frank Victor leave you. You say you don see another person. Only a panel. That one don go. You don't even have to be even. When man you a BNA, you never born. Why are you this desperate? A Frank Imamo no want you. You no know how long. The question, wetin make I even vex me? Wetin make me even do this video? 'Cause I never wanted to do this video today. She wan talk, she say, "It's too much. It's too much." E go yarn saga saga, e no dey rest. You no know how many months up till today, no yet here, small prick. No, no, where saga e Frank? Who ask you? I know where. Proud mom, who ask you? Don't no know where. Like who be Abio? If you want join a fight, you want join Kele fight. Umudia so that area where buy. Yeah, he want a benye Kele. Me and my sister say no go answer you now. Yes, but me, if I want beat Kele so that he want where buy, you see sometimes how they put no get we. Iye cast lady buy. Anyone ya sell it any, I dey buy there no. We go. We knew saga continue. Saga killing saga. Nobody not your woman. Mezigo ye saga. Anything when I feel need to even blast you, say they come free me spend money at the grace. In the near. Am I mad? Am I mad? Spend money for what? Now you want say Vera. The only thing you can, well, man, the only thing you can say, I come and say about Vera. Oh, he born throw away. He born, that's the only thing they say. Na national anthem. Born. No be today. You got it, it's not today. Any other thing, also na viole that way like, oh, we no me la dian, I even viole la dian. Go bring everything come table. Then they hear raw. When Ketekia go meet my Igbo, you see anything new there? Umye mi no new. Because me can't tell argument here on social media. I don first talk how many times. Say me and my Oyibo go divorce. Only one here marry. I'm not married. Rudemi, China Gwe. Imakata ene before. I no fit talk am. It was not new. Nothing wey you wan talk, but there will be a lot of things to talk about you. Your baby father never come out now. Na so K-Leg, me, I know why you are angry about this K-Leg. Because you born for man, you still deny the father the access of those children. Don't be surprised your own baby father will come out just now. As Ekia slave won't take come out. All that of your record rado pay. There's nothing you can do. If you know, who be your way? You go bear am. Who is this? Oh my God. Hello? Hi. Hi, good evening. It a man now. May I put am for speaker? May I put am for speaker? No. I also want lege lege lele ya here. I just dey look. I want you dey look. I just dey parade. Dey do lege lele like rope. You dey do like rope. Dey fall everywhere. I say, see this one. This, if you say she dey craze, so this one wey me teach madness. Because na so wetin my bird dey do, na wetin she take too dey do. Birds of the same feathers. Birds of the same feathers. If baby father will still come out yours now, e go be like film. Eh, na. That one clear na. If she dey take drug, no be person dey sell am for am. E dey craze. I go beat you and maybe. The thing be that I go blast, I go dey blast maybe. E dey craze. Say man abandon you, you go fuck man, only you. Since when you dey job there, you dey carry toto dey fuck up presenter. Like you dey craze. Very hopeless. Now, let me from you to dump her, abandon her. Since then, she dey craze, dey follow everywhere. Even that one not man her again. That one not even man her again. E your long, your dey make lege lege. How they say they do lege lege like this now, like, I was like, really? No, she's talking out of emotion. You know why I no mind her? Because she's talking out of emotion. Because man too abandon pikin for her. That, na that emotion, na that thing dey pain her. She never recover for the abandon wey man take leave her. If she dey, na only she dey smoke. You, na only she dey smoke. Guy. Hey, God. E dey, no, we know people dey look am. Say na view dey find. Time go still come, they go still blast am. She wan build am, you know, na so. Make she dey talk, dey chook him mouth. Time go come blast him for am. Na so the social media be. The thing wey be say I dey pray, make she fit chest am. Of course. I go beat am. I go dey beat Mabel. That K-leg. Put them together. Oh my God, this guy don start. That's why they support it, they support evil because they dwell there, you know. Person dey steal another man pikin, you dey say e good. Another woman, you go die, leave your pikin. Another woman or your enemy go dey drag am. Na that one be the prayer I dey pray for people like you. E go come back. Yes. Yes, e go come back. Yes. To him children, to him pikin. Man proposes and God disposes. You see how the whole thing comes for her head now. They come dey do as if maybe she has decided to follow Jesus. Jesus kill her there. That one, evil human being. That one dey craze. You want to adopt children? How many children you get? You no fit adopt them finish. E dey mad na. Ones wey dey keep teeth like sunshine. That one no fit go there, go adopt the own wey dey Port Harcourt, go wey dey Nigeria. You no fit go there, go adopt. You come go carry the one wey already made, so that tomorrow you go dey fuck Valerie. Yes. Or her son go dey fuck Valerie. Yes, now. Very useless woman. Because that one, her fellow don dey already. That girl don dey scatter already. Area scatter like mama, like daughter. Like mother, like daughter. They mood herself. Go down na proud mom. Wetin make am proud mom? Wetin make am? What is she proud of? It's not a proud mom. Na yeye mom. Proud of Okpo. I know say you go enter house soon. I dey with you. Next one you go enter now na Bill Doris. Bill Doris wey keep eye like 4:30, like clock wey battery don die. No, e wan go dey support that one so that make that one, e dey call that one dey find about me. Make that one come give am view, idiot. I don't know why government give Bill Doris motor to drive. Make e no go jam person. Your family is in trouble forever. The man na hopeless human being. If you wan enter, you enter. Thank you, bros. Thank you. Thank you. You dey okay? If you dey smoke igbo, no be person dey sell am for you. Na only you dey smoke am. You dey say, Vera, e don too much. Too much of everything is bad. How long you take saga Frank for this media? Who ask you? Who ask you? Nova sabi boy. You dey craze? You no dey craze? I dey beat you, I dey beat me, but dey join am. Iwaruwa ihakugbewu wane. E don tey wey you dey wan enter, Lara, you enter. If my sister never wan answer you, me, I go answer you, I go beat you. We go shout everybody, na live video for the beat. Live video. If you wan enter, you wan take invitation, enter, make you come. Lara, no be that, wetin I call am? Mebe. Your boy ne. Jinemani. Oh, talk say he want dey, they will dey follow the man, dey drag the pikin. They go do am to you, or your enemy go do am to you, proud mom. Yes, your enemy go do am to you. Your enemy go do am to you. Friend wey you dey be say you don leave. You see, if e good, e go happen to you. If you know say e no still good, or you dey sunu that way, so that you go know how e be. You go know how it is. I go beg you, ewa. You dey craze. Babalawo egbe. Come dey do legelege like rope for you. I go beg you, ewa. Now you start the madness. No be me teach you the madness. You dey craze. You dey mad. You dey, no man put am for your body, go to Uzuo. If you want enter the saga, you enter. You can dey come dey say, Vera, e don too much. E too much. When you dey saga Frank because say e dump you, who ask you? That's the question. Because say Frank dump you, you saga up to today, to your saga is small prick. Frank, Omozuo, Frank, this one. Who ask you? I know where. If you want fight for K-leg, who wa gbin na ne so that I want huru way. Now don't worry with social media. Let's do it. Ebwede. Awa be your baby father go come my house now. A baby father will have a ladian. Not don't tell me ya o he. As it be junkie or a ladian ban. mom. You no be even proud mom. Na you for even leave your children go Nigeria, go dey fuck. You leave your children so careless. Na that I know say you no be proud mom at all. Uwe wa o wa my men sha. You leave your pikin, you leave am for other person. If to say that girl come do something to those children, you are not a proud mom. You are a very useless mom. That one fit tell me say you be useless mom. I no tell you. When me and you talk, I no tell you. How could you leave your children, small small children, go because you wan go fuck? Leave am for another person. What if that person come harm the children? Come, you come, you know, I know that from today you are a useless mom. The next title I'm going to put, you are a useless mom. Useless mother na you be. From today na useless mom. Now useless mom na be your name. You are not a proud mom. If you fit leave small small children, go somewhere, leave them for how long? That thing I give pinya or do them something nko. Wetin you go talk? Dem no go do that girl anything. Na you wey be the mom. When e born dem, na you go go prison. 'Cause dem no born you to leave those children be say dem never grow. I no tell you. So how could you do that? Useless mom na she be, and is a very useless mom. Dey bring different different man dey come house. Today go bring another man. If that's why me I dey fuck. Him a wow, because you see when I have my baby, dem no born that man to come dey today, another man. Next tomorrow, different men dey come. Your children dey see different different men. Useless mom. Na what beg you ever? If you want fight, now I don know the video wey you do this thing. Now I know say when you write my sister name, now I know say now you don finally come. Were ne were. You don come, you no dey go anywhere again. Okay? If my sister no wan reply you, me, I will dey add you join the old, the idiot when e dey thief another person pikin broad daylight. Useless mom, you hear me? Yeye mother. You never ready to sit your ass for one place, begin dey born. Leave pikin throw well. Dey go dey fuck. Dey go dey fuck. If to say something come happen to the children, nko? Why taware? You say na the person wey you leave the children for na him get fault. No, you are at fault. You are at fault. Na you cause am, na you suppose dey with those children. She wan tell me, you no fit dey carry the children dey go everywhere. Why not? If you no fit carry the children go anywhere, you go stay. You will not go to that place. Whatever, upa. I wa beg you, ewa. Come, man, come do saga. Not always saga, na wa beg you, wa gbon. Wetin happen to Mama na go happen to you. Onya sulu dawo ugugwa. Ehia we akoko monu ugugwa. If wetin this idiot dey do, because she was an evil friend. She was not a friend. K-Leg family no be friend to Mama. She was not a friend, she be evil friend. Mama Valerie cut K-Leg off. Ona fianfua. And you know so that Valerie, you know so that one useless mom. Ugugwa. Since una like to dey support bad thing, your enemy go all bow of you well. And there's nothing you can do. If e good, yes, so shall it be. You don already, we already learn a. Yes. You don already pray that prayer to yourself. Olosho, useless mom. You don already pray to yourself. Okay? You don already pray that prayer to yourself. Say if you die, your enemy go take off your pikin. And there is nothing anybody can do. Even their father no go come. This when Frank, you abandon, una say, "Where Frank, where Frank?" Nobody even ask and say, "Now where?" Anything no run away Frank here. Iya we Frank ogba mi egbe wo. Otebe wale no get we. No tebe muhe na again. Otebe wale je no get we no te muhe na. You don born already. Wetin you dey desperate about? What's your desperation you egbe? Useless mom. Na desperation you egbe ya de ring. Ekia slave buy ring. Omo ya you what we ya de. Come me me ya don say since you come meet me for this media, right? When they are the ring, wa de ni ya wa mi no amu yo wa. 'Cause you are very desperate now. Very, very. You are very, very desperate. Go buy. Frank comot, you put another one. Your children dey see different, different men. Useless mom everywhere. Dey carry different prick, dey come house. Frank come your house. You see the pikin wey be say you born, dey see Frank. Yeah, now go for before you know, you bring another one. Dey see you leave your children for even that man go Nigeria. Here na the money. How many men you don even show those children sef? Inu ya we ge my you well. Good evening, sweetie. How many men you don show your children? Useless mom. Why worry yourself? Dem no power on Facebook, you know. Okay, I go meet you woto woto. Your baby father go come out just now. A baby father wey got ladian. Make come tell her you take play. So that no make na wa so gu. I tell you say e go reach your body. Itamo we na wa se gbue. E go reach your body. Dey find view, dey find this one by fire. But yes, so na him. Everybody go just use you. If your time just see, everybody go see use you. Everybody go see use you take get view. How I no matter way. So far make you fit chest am. The thing is that you can chest it. Am I so? They no dey fit. They will fit just sit down, dey talk about other people own, but they no dey fit. I tell you before, I say if you want saga, useless mom, come out. Come out. Ulare direct. Stop going to Recon Ulare. Now let that one I know how to talk. It's better than you. For me to born, my pikin go dey see different men. I say na now I need to dey fuck the prick. Iwawe, Igawe, I go dey fuck all the prick. Because when I born, no other man go see dey come dey fuck me on top where my children dey, apart from their father. No any other man. And that's it. Proud mom. Eh, man, e better pass me, of course, because e dey fit dey bring different, different men. Peter go comot, Frank go comot, John go comot. If you want to do that, you have your single life to do it. You have your single life to do it. And the little children wey be say you born, say the children wey be say you born, they be boys, they are boys. Before you know that, they go grow, get those mentality. That's why I'm doing it single. And no pikin dey see am now. I prefer to be fucking any prick that I want to single. When I born, they bring, they open door, they dey pass each other for, even for domot there. Useless mom. Awa bear you, ewa bitu zuo. I no dey do analyze without say I no. Ima view you egbe woto woto. Come out, Ladian. He say he dey craze. No be me teach you madness. When me na ya me me he. You go wear pants and bra. When can I wear pants and bra? You know they take dey craze for nakedness before. Go dey do lege lege like rope. I don't wear rope. Na so they take dey craze. E dey ya me me. Anyway, na different craze na they dey see. Your own very useless. Different craze na they dey see. When two craze jam each other, na don make my gbe na mo go craze for each other. Ekia slave gu yen meme. Oni me meme o. Me meme de ye. Ogi ye na learn like you know they suck for where my own dey. Let's come and craze together. Don't move when there no door. Come and sit down. Useless mother total. Nobody dey go each other house. Nobody dey fear each other. They respect how they need that dog. Yes. Respect. If I talk to you, talk to me. If you talk to me, I talk to you. Udio wa mi wa wu dey. You are very welcome. You are welcome, Adelare. Tell me, me dear well. You know why I no go go your own? Because na Europe. Idiot well. If you want to come to my house, you are very free. Why dear wame? So that anything no me be you come meet me. And if you want to go meet show the Jomani Yamare, you are very free. Yavae. And make it take care when all the address in way. May you go. I will bear you ever. Idiot, useless mom. Next time I do a video for you, is a useless mom because you are a useless mom. You are proof beyond reasonable doubt that you are a useless mom. Useless mom, you have proven beyond reasonable doubt that you are a useless mom. First, different different prick now they call they fuck you for all those your children dey. Every you know what there. Different different for what does you wey you know say na boys na you born. That show you are use that is the first sign that you are a very useless mom. That shows you are a very useless somebody. Every man they call they fuck you, they comot. Now what be you are? What bacon leg you are bola yegbe ogun gbua. You don't know what you do, Frank. If they say Frank come bring a pikin, Frank come show a pikin. A Frank man where say ni miau we. Oh gbera ni, ah what be you are? What de fian one, you are bola we gbe. Na so Frank come show a pikin. Na so Frank come do that one. I get miau we. And let's move. Wa bo fear kun le lu e. Ogbogun yen lele. Which day you start to dey craze? That I no swan lele. Which day you start to dey craze? Useless mom. That I no swan lele ba. Ah, what ya? So, my name ware you ohun. Ladian. Now I don't know, so you don't come inside. 'Cause when you got to do my inside, you got to do with me. We dey reply them, mommy. Leave them in the crap for them. I want biawa. And she useless now, so that idiot. Who say me at here? Kill like useless family. You know what? You are what boo where they kill leg. Ah, what boo whatever. Me I dey lack am like this so that e go dey sweet. Ya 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 wa gbekele ya bwekele gidi iri iwa ri ewe bae. Iri e kia slave bae. Iri e kete kia ke. When wa do hore horie. There's a wa do nware you wa hun. Na wa be you wa wa gbon. Wa deva wa wo lo idiot. Oh bless you, man, because I dey look you since. If you wan first do it, they say wetin e no get do my part good. If now we no get man. You are there now for no say how go soon meet you. Now why this where ragbon or era ragbon? In social media now sagbo ya gbe. You know the good thing about it. Osagbo ya gbe. Amweri me lajane. They don't bring my pa come out. They no give up bring my pa. You don't bring my pa picture there everywhere. My sister, his children. Now so he born. If you rubber, they talk say she born. If you rubber say she born, she give unto the man when he fuck her. Oga ruwa egbe oga man. Oga ro awa owa egbe e man. If you rubber get the guts, they talk say now the man when she born for, now she abandon pikin for. Who Vera abandon pikin for? Not be the man when he see when he do the vaga her. They call the right, right. All those idiots, they call the right. Yes, yes, now. Now the man when the fuck Ivie rubber. Now Ivie rubber abandon pikin for. Now the man when he for Europe, oh, the children even dey Austria when she dey there. They not even far. They go they say yes. Na the man wey she born for, na she leave pikin for. But dem go go my sister platform, dem go dey say, "Go take care of your children. You abandon." Wait o. Ivie say you abandon pikin for him, the father wey she born am for, the man wey she born am for. Who my sister leave him own pikin for? Na your pa, Eranoa Aijue. Na your papa, my sister, leave your pikin for, no be the same father wey e born am. Anything wey e dey una body, e good. If e dey other person body, e no good. Udege ege, edene debe gbugwa. Oh, Vera born throw away. When pikin, children dey with the father, even the father don come this live video, come talk and say, yes, the children dey with am. Ivie rubber. When the man wey e born for even don talk and say, yes, only one viemo. 'Cause dem dey see men like that. E just that e dey rare. E no dey very, na the one wey dey abandon children for women, na many pass. Men wey dey really dey fight for their children, be say dem no go gree. The one wey my sister born for Nigeria is one of them. One of them. One of them. Why I go send money give am? Obiyan wa be you wa. Make the father go work. Why I go send money dey give am? Make e go work. Make e take off him responsibility. He have no business with me. Anything wey be say dem become tomorrow, na papa go stand up, na me be the, so let him face it. You no dey find me, abeg. What rubbish is that? I give you my responsibility. You see say me give anybody my responsibility? Or I born give anybody say hold on? Why you come use your abeg? I wa beg you, wa. Why you not? I say I never ready. I never ready. I want me get to the stage wey be say I want before I go born. Me, I no know wetin I dey do. Me, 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 who? I no know wetin I dey do. Me wey say I never wan born now. I no give you my responsibility. You say because you born. Oh, if you no fit take off, abeg, throw am for inside gutter. Fear, fear gutter. Say you don do the toto, pikin don come out. Almighty God, now put am for fear, fear well, well. Anyhow is your property. Anyhow you want to do it, you do it. Say you born, you say you dey find me or find other person wey you want give, you no fit take off. Abeg, throw am for inside well. Fear, fear gutter, fear, fear well. Have no business with me. Come here, I no give you my own. Why must you give you your own? Give me your own. Like, are you crazy? Area, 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 dua. If you know about the talk, say, "Oh, I leave the children for a papa." Now the papa, but if you know about going to call my sister, you're going to say, "Born throw away." That, una no go die. All those people, they no go die better. If you dey their body, yes. If other people dey give people star, they will say na fake. But if they dey give them for that side, they will say na real. Iwa agiyan, how you dey look them say like, eh? But me, I dey see this my this thing for you. Aladia o meme, awa bear you are. They dey find you by fire by force. And so, useless mom. I worry. No, what day you are. Share the video for me, guys. Now share this video. EVS is capable of taking care of the children. Now, if you dey pay the man, if you no dey, whether I dey capable, no dey capable, is it my business? If you no dey capable, make you throw away for inside well. I no care whether anybody dey capable, because me, I no born give you. When you dey fuck, you dey born, you suppose know the one wey you fit take care of. When you no go put your burden for other person body. When you no go put am. Una dey think, person no give you responsibility. Why you go come dey wan pass your own? If the man say he no dey take off them, make he find where put them. And I don't even give a fuck. I don't care. I don't dey, me think about that one for what? I don't think about it. Why go even think am? Maybe say they even dey with their father. They say the man no even dey alive again. How they are? How those children go be? They say the man, The man say he no dey alive again, say he die. Ehen! I'll be like, dem no get at least he to say their papa dey alive. If to say their papa dey alive, ehen, I for no do, but now when their papa no dey alive again, we dey hear. How be say go dey alive, you go get two hand, you go get two leg. Mumu mom, useless mom, public dog. Before you know, you dey mad down. You bring her on. Ahwe denwe, I dey come for you and K-Leg. Ogwa leg, ogwa boom. Tomorrow, you and K-Leg. Wa nye ye, we nye wa ye we buy na. Wa ye we buy as e dey hot. Nothing vex me like the one when I your one feel am ho. Vera, e too much. E too much. Why he too much? I was like, see this goat. Anyhow anybody take do saga for this media, no concern anybody. Officer Biogbu, Biogbu, we sure o. Ufiawu. If you want enter, you want come, you say yes, you want to fight for her. So that you worry, we buy, we buy. Now you don come. Ihe wa you we buy. Me like me wa gbaru pa ya, they like to dey add down. That why they beat Ketekia. Na dey kia slave, you na dey don wan buy. Ona ahuri na so nyo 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 yo me ho. Yes. One person no dey reach me dey beat. I no dey like am. I won't buy e like e. E like e no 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 boom oh who. Go many. Onu why te why to the chest to why ya fe. Na this talk o. I well and I that way la wa. Everybody go enter house. Wetin happen? Hey, hey, useless mumu mom. Mumu mom. Wetin happen to Mama Valerie na go happen to you. Ugu wa. Ede no mu na. Emi no sunu da ye Valerie ne hian ge na wi amo ye. See me see you na go happen to you. Onya sunu da we useless mom. Then you go know how you be for the other side. Cause useless olosho. What's it they call am? Careless family, no be Mama Valerie friend. You hear am when she talk, and they no be good friend. 5 years before the woman die, they no talk. So why you go come come and say we go carry pikin? Never. That's injustice. If papa dey alive. This proud mom, they want when you do your comment. He say rest in peace to Papa Valerie. Say man don abandon you. Man give you belle, leave you. Must see me, all men are the same. Say Papa Valerie look like the man when he abandon you with pikin. He look like am. No, he doesn't. No be all men dey abandon pikin, dey leave them. Mama Valerie the case. Mama Valerie no dey here now to talk her own side. But as far as say we know, say Mama Valerie go with another man, marry another man. So the case was different. You, they abandon pikin for you. Okay, probably the man no don still marry another woman. That one not good. A Frank Ivere, ona buzuko ona kpa. The only person when he don fuck presenter like am. Awa be you all. Muele liya ya. Me, I dey do my show, I dey naked, I dey do this one. But nobody go come and say, "Don't fuck me." That's the difference between me and you. I feel naked. Feel crazy naked. Me, oh, wear your pants. Me, your pants. I go only use my hand cover my toto like this. Then go crazy. Oh, wear your pants. Another lega, lega, lega. Oh, wear your pants. Yeah, panty he. Me, I really know say you dey crazy. Yeah, the cocaine wey you dey take. 'Cause I go, when na person dey sell am for you, I go party you. Yeah, panty he. E make a now I go your craze don dey reach even where my own dey. Na what be you are? So na worry you are. Oh, what soon where the never wa. What if I do you? When you dey saga for how long? You no gree leave am. Small priest, small people, you wan die put. Fear wucha. E Frank, we yeme mwe yawu. Una go afian. E Frank we ye mu, you cry. Or is there so, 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 so? Ona so lady, oh, me, everybody come this, which kind? He cry up to today. Oh, you, to ye vie ye cassava get Frank. He say e no good o. He say Frank cassava no good o, but up to day today, oh, ye vie yo. I come tell am say e be like say I even record am sef. 'Cause all this idiot dey record them, people like that. I come tell am say, if you dey cry for Frank for the cassava, make we join Frank. I no mind make I join Frank. Beg, make I join you beg Frank if na so. So that make you start to dey cry. He say no, no, na Frank o, but Frank don beat you. If Frank you wa gbefi, I don't want to know. He wears on Sunday. I no wa fear go. I no wa ask. He come dey. No, no, he so say. Frank no wa we video van we me na no. He wa gbe, you know now. Frank don fuck am, he don vandalize and do everything. Frank, you wa we, you no wa gbe, you gba for social media. Now he leave am, no one wa zuo here. He come bring the grace. Even no wa like, but frustration no wa like, but from there, anybody, oh, how do I? From there, frustration your entire body. He like him in the Frankie way. Because say me and Frank when they talk, from where pepper body for enter body, whether she feel say I be like her, I don't know. Me I be ashewo. Ashewo when get class. I feel naked for media. I feel do any other rubbish. But say me I come dey fuck for social media like you. Never. Say I dey fuck. Yes. Yes. I feel naked o. Oh, Sarah, I get here, I dey naked, I get a video. But I don fuck am no. I don first fuck before I come media, yes, a lot. I don't know why you come relax, you come cool. Koderi me yeje. Ko dey fuck ave samagwan. Na two dey do hook up. I no dey do hook up. I don't do hook up. I don't fucking do hook up. You hopeless human being. See, thank God that you have arrived. You don come. So let's take you from here. So tomorrow, saga continue. No be my sister and me. Mary to Rita, Mary to this one. All of them go come for you. Or set them your food when you go real ready. Not be the one wey your pikin happen that day. Yes. If I didn't mean to mudia. But na wetin you come talk say na so Vera. Vera. E too much sef. When I know say you saga Frank for how long, nobody ask you. Na that is how wa beg ye wa huswa. When they do this idiot, she goat. Now that one, I be no wan answer you today o. Now we are one fee away. I wan set trap with you. And that trap I will see Satan. Ya gbele we side mirror. Ya igwe ila you, I go blast you and your pikin. Igwale anybody blast it. There's nothing you can do. You only come Spain, come dey cry for my ear. Ask take care do am. When they take care away. Yes, where go enter your pikin. I wa pay you all. Come ready me you come. Umeme. And the next time you come, you make sure you bring your toto. Eje pants. Eje pants na wa beg you are. Nia onya ve all the life the presenter don fuck you. Muhege no get we, ne no get we zanzan. Muhege no get we. E no get we te wa agwa no wa do we no we this girl dey craze. When I even hear say even four franc was like, no be this thing that why you dey give presenter like you toto. You know they wise. You fit fuck any other person. Inside no be this media. I don't even dey fuck black to even start with. I don't fuck black. Fit fuck all the oyibo. You see this my city? If it's necessary, I fuck all the oyibo. You wa way ya. If I just fuck and finish, I wear for. If you see, I don't know. Ima we. You don't know me, I don't know. Owa, yeah, lele. If Atiti also tell her husband say go marry, she, Proud Mom is desperate. What I see her like, she's desperate. She's desperate. She want to marry. Why e be say some of una wey be say una don born, you guys are desperate? Why? 'Cause if to say me dey desperate like una, I for don, anything wey you come, anything wey you come, na me for don put for house o. Emi I marry ne. Even if I still marry oyibo. Yeah, I'm up by why? 'Cause I'm free to put somebody in my house. See, awa, maybe boy say my way. Me oyibo no dey stay. Every city Niger, e no dey the same city with me. So say me dey desperate. Like una wey be so una don born two children, two father, four children, four father. Na im be say, as they take dey come, me I for don pack dem put for this house. Oh, wa gumi arima. After all, oyibo no dey follow me dey stay. People wey me stay now. Time dey stay for that one. Time dey for that one. You go stay with me because me, I don first stay with man for house. 2 years when I take stay with one idiot black when I dey talk every time. E be like 20 years for my eye. E make women here stay with Obia for house the same. Maybe say that man need to be good. He need to cover my criteria, the thing wey say I need. Oh, wow, you know. Come here, I no fit bear you. Iwa re, iwa say where you wa. Or if na my house you come, I'll tell you say make you pack your things, get out. As me and that idiot, we are staying together. 2 years, e be like 20 years in prison. Ona ye na gi gbole kan, ina wa mo pon we me. Based on say, okay, ina re me, me na si ya yo wani. Ina si ya, ina le. Why I mo pon we me wa mo ye prison? That's why I wan make myself dey okay. I wan go pon me. So that o wa re, o wa ye prison, wa hwe ladian. Oh yeah, right, go on ladian wa me. Get the fuck out. As I dey see you so, yeah, get out. 'Cause I don't fit dey any prison. I walk. Wa hwele, wa ko, ko ye, wa ko ya fearful, I will step. Get my peace. Desperado gbe wa gbon ju ye mere. Wa bola we gbogun gbe gbe ke leg. Ah, wa be you wa wa be ke leg. Idiot. Emi no sunu da e vala do ga sunu da we. Ugu wa. Wa fia wu. E ge we gba ogo mi we. Eri o yan je nu e. Proud useless mom. Ugu wa. Because ke leg. No be Mama Valerie friend. You heard it. Iwune vera mi iwune sera ga gbue. Say that they do okoko gbe. Awa be you e wa. If me say me, e ga lawe. Only me go enter you eh. E ga lawe. Anything wey get breath in you now dey enter. Anything wey get breath in around you. Awa be you e wa. Wa sun. Sapana nware you o. Idiot. Abeg come craze and make sure say you no wear pants. Wa worry I. Uma bua, she fa manamu. Uma bua wa no ka bi ene manamu. Wa ju ye, me I dey come for you. Uzo, come out, make you come craze. Well, yes, I'll make you craze, eh? You go craze how many times enter live video a day? I go do you, meme. Ibabolo de you egbe, baba lele anything no re, no re gyo wa egbe. Awa be you, awa be you, you you o. Sapona nware ya o. Wa sun wu. Ogun na gbe Valerie oga gbu e. Useless idiot wey man don frustrate. He wan put that frustration for Papa Valerie body. Papa Valerie look like the man wey dey abandon you with children. He look like am. Two children, two father. No worry about gbon. Papa Valerie look like am. You are not being fair to this. You, in particular, you are not being fair to this matter of Papa Valerie. Because you know why? You dey use the frustration wey man take abandon pikin for you take dey judge. Take dey say, na your own you dey talk. If me, you dey look you, useless mom. Na the pain wey man take leave abandon pikin for you, na you dey talk. No be say even Papa Valerie, say no be Valerie. Ogu we wata. 'Cause the pain is in you. Carry your pikin, move on. Gwalo biame. E Frankie Maggie be mo, okay, find another one. Ya bwa titi. Frustrated idiot. Atiti gwaloko. Mi ati no pa dion wherever. Kotu ga nya be any live video me presenter. Ugwale ya nya no amu e na na wa be you a wa gbon. Mo fian wu. Nu we vera to gbe, nu we sera te gbe. You don come, mister, let's go. Ya vio we yo. Ma wa be you e wa. Say, hey, awa tane. We come shout when tas. I don't value. The most important thing say you fit sleep. Umi owe, and you got ba lele we so, eh. Wa mi owe we ge me. Mi ala we avi. Mwah. Wa dey vibe war. They come for you tomorrow. Come for you and that useless guy boy. Igbo ni bai. We move. Oh yeah. Who you dey say don enter live video? Wait oh, I take invitation from anybody before I enter my own live video. Mary invitation will put money making or not give me a. Me, I take invitation from anybody. I no dey offer am again. If you offer, I dey here. Like, are you kidding me? I be wan even offer now, make I go. You say make he don offer. Like who? Who dey live video? Make she come out. Me, I say, na tomorrow I will come back for am. Make you say you sleep. Come me, I go relax. Now I will come back to you tomorrow. Iya wa are you we back a leg now. Now we move. My sister no go talk to you. Otime. Eri Maje. Me I feel I go I tell am say I go add you for Ake. He had no get we. He had the care slave. He had the take care. But when he ain't worry, when he wa be, ye worry ye ne. Kele family. Me are on buy. Mwah. We move. No, but they no get we. If they want me vera vera. I want to know we no get we. Honey ne ni je bodo bodo. Ije roko. That one wey mama do okay, don blast that one. Ije na right up woko. No, it's a bit vera answer. You see vera answer. I wa bear you wa. But me, I dey like make dem many. I like how wa abun, you know. I fit do 20 video a day. Yet I separate and I wa bear you wa bun we wa. Baba you egbene, I pray you sleep. Kete kia for good that many months of marry. Eh? When I know you kete kia the ticket. You no go even say you wan near me. Uga emi no ye kete kia the ticket. Oma bumi ade o, emega gwale buhian. You no go say you won't even near me. Na wa bera wa bijue. Ugu ani eme o. Chukwu asi kotemege vera. Uga emi no ye kete kia the ticket. Do I saw you me face me man. You no go say you wan near me, useless mom. Okay, you think say na only to talk for man say saga. If baba lele we so. If digestion me, if buy you a book, if buy ye. If you don't give you where buy, I wa buy you all. Wait for me tomorrow, no good boy. Yeah, make take care, you know, yeah, the ticket. Get out of my front! Idiot, they say you talk, you enter house. Naked, take care, you know, yeah, the ticket. Ogun boy. Say in the craze. Your craze. Open pants. Wa be you are.